Yes, comrades, good morning and how are you? Mulibwanji enaso masuka bwanji kapena mwaskwera bwanji. Now, comrades, nthawi zambiri ndikamati chete ndimakhandili pa field ukuthamanga. Pazanene kale to my campaign is voluntary. I'm doing a voluntary campaign. Campaign yoti ndilibe ndalama ndimapanga be campaign. Ndiyakhani ndalama, I just try to beef up my campaign or to boost up my campaign. But all in one, my campaign is more like a voluntary campaign. And with my voluntary campaign, I'm reaching out to so many people. And I'm busy now. I'm busy kwabas. I'm meeting a lot of people. And so many people, I couldn't panga sure could they are going to vote for the Sukabambe Washipan Chaitem. Komaso and I'm busy reflecting back to the campaign yomunda kandi kupanga SKC aliwa moyo adakali vice president. You know, Malawians, I was campaigning when Sarosima was the vice president of this Republic of Malawi. The Mapa campaign to Sarosima ali vice president was Ikola Malawi. Komaso, while Sarosima was still in Tos Alliance. So you can see how I started my campaign in search of a good leader. The number campaign, Ntaimene Sarosima, and I vice president was Zico Komaso, and one of the most important partner was Tos Alliance. So Tos Alliance said to Unani Papakali Pacha Kwerandi Chilima. Chilima mafutika nditu kumafutika hapo ndi hapo when he was the vice president. Mukuziwa malazo mwezima chitika. Ineyo still more the mampangila campaign Saros Chilima. And you know everyone. The kwamba time manager ndinda ntambili on this satira. Even the time when Chipani Chaitem chinaliko chofoka in terms of Mazuzu amena makuma na wa vice president emu ni president wa Chipani Chaitem SKC. Ineyo I was strong. Sinami da foka ya. Koma when I can tell you how much money I've spent in the course of doing that. Very little money. Sina unonge ndrama zambili hai. Very little money. I made sure that the little money that I had or you may not understand pangono imagwira nchito. So now what I can tell you Malawians, what I can assure you is like this. Panopa vote ya mbili ya Dasokabambe Musogwa Chaitem. Icho wako wantu omwe si Chipani. Chipani inde kuliko antena omana join Chipani Chaitem au pan campaign. Of course campaign mumafuna antu. Koma ineyo campaign yanga it is focusing on the neutral people. And omwe yo sakamba nawo za Chipani they don't belong to any political party. Koma mango na usogwa ziko. Koma ndalembe sanso. Ndipo for your information comrades Malawians and amena lembesa kwambiri kumalawi kunoko. Si amena upanga phokoso wazipani hai. Alembesa kwambiri the neutral people and okazikika maganzo mao okonda ziko lao. Ndamena alembesa kwambiri zisango zimene zizi. Mukati muone kunamba la kuchipani. Ambiri ya kuchipani sana lembesa. Ambiri amena upanga support zipani sana lembesa etu. They only supporting because they're getting something out of that. Out of the noise that they make. Ambiri amene mkona mwina kuvala ma uniform wenawa sana lembesa etu ya. That's why ena yake alindinkawa. So antaimene zisango hizi antu make yamba kulembesa kumakazi wawa zina zake zosa sangalasa. Kumakati mampekesa tina leo topanda pacha. Koma ntambira lembesa ndantu omwe mwina sakana ushipani. Amene alibe udino mzipani zosiyana siyana. Koma ndantu omwe excuse me, amene akuva kuwawa kwambiri ndi usogolo wa Achakwera ndi MCP. So comrades, my target people is antu omwe sapanga zandale koma ndantu omwe analembesa zikoli. And by the democratic right the public constitution every 5 years muntu ina yese kumala yene kuvota. Ndamene upanga target. So ineyo campaign yanga sindikuona vuto haya. Mwina ngati vuto liliko, mwina ndi kuchipani ukuku. Muzipani is each and every part has got a problem to mobilize people. Koma campaign ya chaka chino si ya phokoso ngati ya kale jaya. So campaign ya chaka chino Malawi panopa was so mature. Tikona want to see kutekera kwa muntu yemwe anga tenge ziko lipita sogolo. Malawians this time are not concentrating too much into politics. Political campaigns panopa ambiri sili kuitengera serious yayi. Kama phokoso chantani hayi. Kumbuyo kose utakatupanga ma mistake kusankha anthu cho cha maphokoso. Chikwawa papo. Kulowa uku IDF focus, ADBP, IMCP, IUTM focus. We ended up choosing the wrong people.
panopa kusankha msogolo wa dziko lino tisankha Mwezi Daiso Kabambe alowa Mwezi no phokoso sikukhala phokoso tiya even panopa mkati muone phokoso ilili it has proved to MCP apula MCP panopa nawonso mkuona phokoso lamba kuchepa chikuona kuti akutaya nthawi yayitali kwambiri kumapanga showcasing Mararez kulale kujambula anthu ambiri koma mkati muone pala very few people amene anapanga register komanso anthu panopa afuna msogolo wa nzeru zake with a good reputation komanso with a very good educational background mapa usogolo ukhala wa dziko lino tifuna munthu oti ali ndi good education background basi sifuna wotchuka pandale panopa ku Malawi tifuna munthu oziwa ntchito ya maofesi ndi Daiso Kabambe anagwira ntchito maofesi he worked in offices from college kuzafika mpaka pa kumaliza ntchito yake yosiza yayikulu kwambiri the one of the best jobs in the country the topmost job being a reserve bank governor sitananga kukhalapo ngalimene amakhalapo ena ajayi with a very good educational background and experience with civil service ndi amene tikusankha ifeyo panopa Malawi so mkati muone kodi kuyamba 1994 ndi anthu angati amene akuziwa anapita ku school ndi anthu angati omwe ndi knowledge yokuti school imathandiza kuyendesa china chilichonse since 1994 mkati muone Malawi ndi anthu angati amene aphunzira ndipo ndi anthu angati omwe amaziwa amene akuziwa panopa kuti boma limayendesedwa ndi munthu oziwa zimene akupanga munthu ophunzira ayina kulamula dziko lathu nthawi yokuti munthu uyuyu amene yoti wandale yemwe anangokhala moyo wake wonse kungopanga ndale anatenga ndale ngati industry yake nthawi imeja inadusa panopa tifuna mtsogoleri yemwe akuvesesa bwinobwino the global economics or the global economies akuiziwa ndi Daiso Kabambe ena wawa ndi anthu andale chabe with no educational background with no experience in running things in a country or at a global scale. So Daiso Kabambe has got a lot of followers through my campaign. Campaign yanga ni kupanga ineyo, I'm challenging you Malawians. So many people amene vote Kabambe, samena makhala ndi amene ali ndi membership ina yose kuzipana hayi. Ordinary Malawians. Ndipo ndi ambiri. So me, my campaign, I'm very comfortable. Koma futo lilipo ndokuti nthawi zina campaigns zendi kupanga zimasokonezeka because some other people promise us a lot tikuthanza pa campaign yanu afuna nthanze pa campaign yoti zipanga phokoso of course yes it's good komabe ma promises ambiri samakhala fulfilled that's why my campaign ineyo basically is a voluntary campaign ndimangopanga zinthu voluntarily panopa ndangozolera panopa ndipo 90 days or 100 days yasalayi kufika pa 16 September I'll volunteer a lot. And I've got a lot of volunteers helping me in my campaign. So Malawi ngati kuchipani mkona kukufoka. Mkamanduza cha chipani cha item mumadere mwina msichi kuveka. Sichingamveke ka kumene koko. Chukwa iniyo mungu okhalapo. Komanso panopa madera ena of course kumamizi kofunati zina la munthu lifikeko. Koma ambiri amene munapitapo ku school kapena ambiri amene mwakhala Malawi muno mukuona mwindi nzeru zokhwima mukuziwanso nanso Malawi kuti panopa tifuna msogolo wabwino ndiponso mukuziwa kuti kampeni za phokoso sizimatusa good results ora MCP akuzindikiranso kuti kampeni ya phokoso panopa azindika MCP kuti kampeni ya phokoso does not bring results mukati muone masabata amene wawa masiku amene tikuzafika lero kuyamba siku lero MCP lusanapange Mararez zitu auna zopanda phindu chifukwa akuziwa kuti msogolo wawo you not make it pa 16 September phokoso imene apanga loserija akuchipani a secretary general ndenawo sakuchipani director of chakuti maministara kumapanga makampeni awo Mararez awo azona tizopanda phindu koma mkati muone MCP ndalama zimene awo nonga kuyamba pa 2020 uzafika lero chilowere ni boma MCP akapanga pa campaign sarapume tako MCP koma panopa khala chete chifukwa chani akuziwa kuti kampeni hapa nopa ya ku Malawi siyo dinamiza anthu olonga pite parale ukhani anthu ambiri sizimapindulayi chofunika mwina timahwiso stop tomwe takupanga Daiso Kabambe twenti kufunika koma sokuti ukapange big rally kunena kuti ukapeza vote Amalawi panopa tinachenjeratu
amalambira amene ndikumanawa kuti Arwara, comrade Wara, don't waste your time telling people kulirale kulichakuti hayi. Amalayi palapa tinazindikira. Tufuna msogolere mwana wa mu class. Msogolere makuziwa mavuto aku Malawi, ye makuziwa mavuto amene ali mboma. Basi. Komanso tufuna munthu oziwa economy. So campaign hapa nopa so challenging kwa zinzatu omwe madalira kuona multitude of people attending their rallies. Panopa campaign hapa nopa jamya. Kaupita pa radio, kaupita pa TV, ukayankhula, kapa social media, tiyankhula metu kuyankhula papa, ndiye campaign ya masiku anoto. Zoma pita kulale kumanyamula anthu marole chani ayi. Ajamko nyamula anthu aja amakhala upanda zero. How can the whole person, the whole mature person, muntu watunthu muntu kumutenga kunzimba, kukapanga attend rally ya MCP kunambuma kulilonga. Is there any sense? Kunambuma kukulibe anthu. Kunambuma kukulibe anthu amala panga register. Kutenga anthu the whole people from Lilongwe, Dowa, Central Region districts kupita kumangochi kukampelekeza msogolo wa ziko. Palifundo pamene popo. Wokwera lole muziwe kali ndo misara kali. And most of these people amena uta jump mu marole kumapita ku marales. Sana lembese tuambiri mwa hiyo. Chwa mundu okonda ziko lake. Sungama kwere lole kukapeleza president. What picture are you trying to give to the nation? What type of zoti kumatenga anthu andale kapena president wa Chipana upita ukaronga auchokera ku Blantyre. Bas atenge anthu aku Blantyre kupita na ukaronga. What does that mean? Pafurika chani. Kukalonga ukulibe anthu achipani chanu choti kukatengera anthu ena kudera kwina. So campaign hapa nopa even achakwera ziwoti campaign hapo koso si abwino ya. That's why now so amba campaign yongo maitana anthu kumabwera kunyumba kwao ya chifumu. Achakwerawo ako MCP now satutumuka. He's in agreement with me. Kuti campaign hapa nopa si hapo koso ya. Kwa campaign hapa nopa njofuna anthu anzeru alamule ziko atuli. Achina Deso Kabambe. Ndegu kwa Deso Kabambe team kuti apange zoteka, tipange zoteka kuti Kabambe aziwike hapo ndapo mamizi. Koma mitene consensus panopa ndio kuti Deso Kabambe ndamina kusogura kukuza ndi good campaign yopanda ndeu yopanda ukapana. Komaso akumakamba fundo zomwe akazazigwisa ntchito pa 66 hapa ziko atukona ngati kusogoku zaseguka. Koma MCP kulizi kwinaso kutipiwo kulizi kuidef kulizi chifukwa chokuti ena zipani zina ziwakale kuti azisogolerawo alibe kutekera kwina chisango. Olota wina chisango zokapanga mboma alibe zimene palibe. Ndingo ndenapo so chinthu china nchakuti azanga ukaronga ndi chitipa I'm supposed to go to come that side. Komabe ndiya nkhulako mwina mawa kapena kuchi how my program will be. There have been change of programs chikacha zimene ziuchitika ma programu amalemu the former vice president. Ndizi nazote pali sambi zomwe zikundipinga komanso ndikonaso kwanzanga madonors amene amapanga amene agula afuna ligule ma program ma radio station mene momo na also andizochitika zawo. So zonse zikatheka I'll be in Karonga one of these days. Comrades, about zomwe zipanga kuno kumpoto za kunthungwa kuti aboma upanga china chake ayi state funeral ya marehemu vice president anthu ena 8 aja and aboma linapanga 21 days. So within 21 days ija chilichonse chinatha pamene paja. Maliro state funeral siti malira kawiri. Ayi. Maliro tinapanga kale mwambo wa Saulos Chilima ndi anthu ena aja 8 anafera mndege kunthungwa. Mwambo wa maliro unatha kale. Mwambo imene asala panopa nja kubanja. Koma within 21 days aboma akanapanga chotheka kubweresa full report yomwe ndege inagwera kukamba poso za the future of maliro amene wawo. Kodi kukhala national holiday ya Saulos Chilima zonse zikanapanga within 21 days. Sure kamati maliro tili 21 days ngati ziko zonse within 21 days tikanakhala kuti ma investigation ma report chilichonse kaena kanachozidwa ntchito zambiri zikanachitika within 21 days. Koma sizingachitika. Ndiye china chilichonse wechupenga panopa kukhuza ndi maliro a Saulos Chilima ndi anthu ena aja 8 izozo ndiye kuti nzoziwawo kamene upanga zimene zozo. Koma mwambo waukulu muna ukhoza kukhala kuchipani ndi akubanja maka kubanja. Koma boma maliro a Saulos Chilima linaseka kale linalira kale. As a state we don't have an issue palibe chachile chomwe chingachitika yani because 21 days was declared already by the state kuti tira maliro vice president. Ndiye panopa chilichonse chopangidwa panopa chokuza maliro a Saulos Chilima ndizakubanja kapena kuchipani cha UTM kapena ku Roman Catholic kupena mapembera uchechi kapenaso
anthu ena omwe afuna okhuzidwa akhoza kukapanga nawo atendi miyambo imeneyi koma osati in full capacity ya boma na osapange mwambo ngati umene uwu ayi umene uwu ndi nyozo waukulu kubanja komanso kutchipisa maliro a munthu ofunikira kwambiri yemwe anali munthu ofunikira kwambiri kuziko la Malawi. Comrades, good morning. Malawi, Camilla.